Uz prisustvo brojnih ličnosti iz javnog i kulturnog života Srbije i regiona, 29. maja je u kripti Hrama Svetog Save u Beogradu održana promocija zbirke priča episkopa Zahumsko-hercegovačkog i primorskog Grigorija pod nazivom Preko praga, koja govori o sudbinama ljudi krajem 20. veka u Hercegovini. U ambijentu Svetosavskog hrama na Vračaru publika je imala priliku da čuje osvrte akademika i profesora Ljubomira Simovića, vladike Budimljansko-Nikšićkog Joanakija, magistra književnosti Danijela Jelić i samog autora vladike Grigorija. Predstavljajući ovu knjigu vladike Grigorija, mogao sam danas govoriti o nekim lepim lirskim pasažima koji se u njoj mogu naći, na primjer o tome kako je ovaj pisac kao dečak doživljavao vozove, loptu ili more. Mogao sam govoriti o njegovim susretima sa zidinama i senkama naših manastira, Žitomislića, Ostroga, Zavale ili Tvrdoša. Mogao sam govoriti o lepom srpskom jeziku kojim je ova knjiga napisana. Učinilo mi se međutim važnim da govorim o zlu kroz koje smo prošli, a u kome, bojim se, ništa nismo naučili. I ne samo da ništa nismo naučili, nego smo zaboravili i ono malo što smo možda nekada znali. Dakle, moj veliki, da tako kažem, uzor, ideal, ako bi mogli tako reći, u književnosti je jedan Srbin, Meša Selimović. I kad su ga pitali zašto ste vi pisali, on je na jednom mjestu odgovorio da čovjek možda piše samo iz dva ozbiljna razloga. Jedan ozbiljan razlog je ako ima nešto da ispovjedi, a drugi ako je jako, jako ambiciozan. Ja se nadam da ja nisam jako, jako ambiciozan, ali znam da sam imao šta da ispovjedim i da još uvijek imam mnogo šta da ispovjedim. Ja nisam počeo da pišem zato da bi postao pisac ili da bi dostigao ono što pravi pisci dostižu. Ja sam prosto imao muku u duši. I onda sam počeo da pišem i vidio sam da mi je lakše. I zbog toga sam napisao ovih nekoliko priča koje su ovdje objavljene i još stotine njih koje vjerovatno nikad neće biti objavljene. Publici se na početku obratio direktor Lagune Dejan Papić, pozdravio prisutne i zahvalio na velikoj posjećenosti ove promocije.